Lihat wibawa itu. Sing ada nyaman pada di Mercapada. Yan aliang beli minakadi di segara tadi siapa aku kéto, Bos. Wih, ané maksud dia? Yan aliang saya di segara. Di segara? Segara pitu. Segara pitu. Ané kamar apa ané ngilang? Kenapa? Ada kenapa itu? Maksud sih? Ya, ini ada dia yang saya di segara itu. Ané kamar apa ngilang? Yén ané kamar? Iya, ané kamar. Gedé bungut sih. Ané kamar. Bener. Oh. Ida Sang Hyang Rai. Sing itu, sing. Iya. Iya, di kuta ada di kamar tuh. Ané mas. Papan survei. Apa papan survei? Misi cewek itu. Ida Sang Hyang Baruna, kéto. Durus, durus. Pidabdab, Palungguh Gusti Batara. Cicing manusia. Aji. Aji, Cicing. Iwa sing ngulur nang langsung bisa nang Malaysia. Kéto bawa sida beli. Paman, parekan gelah anaké Paman Makarwa. Disubané gelah ngrangsuk punang raja busana kebesaran Mahapatih. Kadi apa kangkon? Ring dija titiang ngaliang saih titiang purun. Ring swarga. Yén ring ulun anu maring Pempatan Agung, siapa kata tuh? Iya, anu pamian gelah di Pempatan Agung, nyén Paman kadi nyén, nyén katon, nyén Paman. Oh, ring Pempatan Agung, ring katus batu. Bener. Yang catur, catur muka. Minakadi Ida Sang Hyang Catur Muka. Bapak Cokor. Bagus. Bagus. Aé, mawibawa. Mawibawa. Nggih. Pinaka nyunarin ke seluruh mata penjuru mata angin. Aji. Banyak. Doturi lampas siring. Dut, Paman. Dut. Da nyén Paman tuna sayaga. Da nyén Paman tuna pratiangsa. Dut uri lampah dut. Titiang lantas saja. Nggih. Nggih. Ampun bangun. Dia sampun bangun di bumi, dia. Apa dah? Ratu pun api, nika. Kok bangun, dia mulai bumi, mulai bumi, suba bangun. Apa ini bangun? Bangun, anu dia bangun. Iring. Oh, ngiring. Ngiring. Oh, ngiring sekolah. Tambah CGT. CGT. Ngiring sekolah. Kéngkén, tadi cang Tanjung nih. Di Tanjung, karo. Di Tanjung. Ya. Nawang. Serba salah diriku. Oke, dan iya, malah jumah. Mula bani jumah kan, mula. Ah, lanjung. Siap, udah. Tenang aja. Yang penting, Bu man honor ya, yang sing. Honor. Ya. Honor nih, kayak di banyak ya, banyak ya sing lah pipis. Oh, lah aja banyak ya pipis kalau sing lah. Maksud honor. Lah pipis, tapi sing lah. Ini ada orang honor. Oh, orang yang bijak. Orang yang bijak. N? N? Nafsu nih gede. Kenapa orang yang bijak nafsunya gede? Karena dalam memimpin suatu pemerintahan, kalau tidak ada nafsu, nafsu itu karena kemauan, tidak akan berhasil menjadi pemimpin, pemimpin yang jujur, jujur. Ye. Jadi, honor. Ya, gitu. Honor pakai tulisnya. O, tulisnya. O. O, honor. O. Honor. O. Tenang ya, sampai. Nah, kayak sing lunas honor. Ida sing ngayah sing kan sing lunas amplop. Hah? Amplop ya, sing ada di amplop ya. Ampun ya, amplop. Di Batuan. Oh, di Sukoaji. Batuan. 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 Saya di Batuan. Wi, itu naik, macam ni, ah. Dia mau wi, saya nak marahkan dah. Awak, awak. Tiang. Uli Kediri Raja. Hah? Kediri Raja. Kediri Raja? Iya. Di Lampang. Di Jogja ada Kediri Raja, masih tahu ya? Heh. Neng pemimpin yang gitu nih. Kita orang yang penasaran, Maro. Heh. Apa orang ya? Neng pemimpin yang gitu nih. Hah? Pemimpin yang jitu. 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 J. Jeli melihat situasi dan kondisi yang ada. Jeli melihat peluang yang ada. Oh, tidak ada gagal ini. Iya. Melihat itu ada. Ah. Iya. Oh. Oh, tidak gagal. Oh. Tidak tolak. Buat apa? I. I. Inovasi dan inovasi tiada henti. Oh. Kéngkén cara memimpin. Oh. Oh. Berinovasi terus. Berinovasi terus. Patuh ke Kurawa. Patuh ke peneliti. Oh. Terus menggalang telek, terus menggali telek. Oh. Bagaimana telek ciri khas Peninjoan yang tidak bisa dibandingkan dengan telek lain. Pemimpin. Inilah. Nawang ganti jalan. Dia dong. Apa? Apa kalian? Kalian ada paman ini? Hah? Apa beda? T. T. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Orang seorang pemimpin harus tanggung jawab. Oh. Kalau tidak bertanggung jawab jadi pemimpin, lebih baik tidak jadi pemimpin. Benar. Ini. Yang pakai U. U. Usaha selalu ada bagaimana meningkatkan perekonomian, pelayanan terhadap masyarakat. Masyarakat. Oh. Jadi, ide yang seperti, iya, Abdul kuat. Oh. Pancas titiang pramita Prabu Kabawas. Oh. Tadi misi sepiteng yang sana. Pancas titiang Prabu di tatkala Rakyana Patih. Pancas titiang Darmaning Prabu. Benar. Catur pariksa asta brata di kegelaran ida beli. Punika sané patut lungguhan ring sajeroning amel yang wastu jagat Wisnu Bandung langsung. Pemimpin memberi dorongan kepada rakyat dari belakang. Oh. Gumanti ngutut utawi nginutin pikayun krama, pikayun masyarakat, cara pemimpin memberikan pengayoman. Lah mangkane panggon balas jagat mriki ring Kediri Raja landuh. Gemah ripah loh jinawir. Turah sanang wirahma. Adi. Ini dia. Saja ini cai ngeraosang pemimpin. Ada cai aluh dadi pemimpin. Yén dadi pemimpin kalintang sukir nak kéweh tengah. Sayuwakti kadi pangandikan Palungguh Gusti Patih. Nénten méweh, nénten wedangan puniki ngemban rakyat. Yén dadi pemimpin tak bisa dimalu. Nggih. Di tatkala ada musuh, pemimpin sing dadi bunuh. Sing dadi pelin. Pang bisa di tengah. Pang bisa di tengah. Ngayomin rakyat. Ngayomin rakyat. Pang bisa dadi duri. Mangda taler, ikan ada ngatur. Ikan dorongan. Yang demen ada di tengah-tengah, ya. Dadi pemimpin. Apa dah? Ané di tengah-tengah, yang, Bang. Dadi pemimpin di tengah-tengah, yang. Adi gitu? Iya. Aduh, di tengah-tengah. Hah? Ada dia, Bang, dulu ya. Ya, Bang, dari. Dari. So, cai, Bang, ada cai, Bang. Mas. Sapunika taler paungun titiang ring linggih Gusti Patih. Dikalané ngemban jagat, ngemban rakyat, sampun ring ngelar pujar bergas, dan dados nika ngelar akroda, patut nika memberikan pengayoman ring sajeroning i petak janda lan sagula gotra kabéh punika paungun titiang. Udah seraka matur. Paman, parekan gelah anaké buka paman ajak dadua. Pedas rungu baosé jani. Cutetang gelah bebaosé jani, Paman. Paman, anak menikah itu. Mapan ada, Paman. Kéngkén, Dut, kéngkén. Baos sida sang angora di jagat Kediri Raja. Tuntuh bawa canang Ida Dwagung, majeng ring Ida Gusti Patih. Heeh. Adi. Nggih. Titiang, titiang. Pang tawang cai pernikahan itu. Sasukat waliang lamaran ya. Kemasan rup jagat Kediri Pura. Betul, beli. Ulian, ulian pelamar. Ulian wangde Ida ngambil biaran ngomong adi. Iya. Oh, kenyataan bilang. Jadi gelah pernikahan tangkil, kalau mau tangkil. Apa prasida jagat Ratu? Jadi gelah ben mati, mati, ben mati, gelah ben kuat, mati, gelah. Panjang hidup. Ulian penolakan pengamar. Wastu akroda punika, nganteng lurah. Ida Diah nganteng lurah. Betul, betul. Berarti mangkin jadi betul. Lunga punika kayang lalu. Tunas ica ring Ida Hyang Pangulun ing Sétra. Dumugi landuh tertolah Ida Hyang. Ana wong Mata, mata. Wénten wong pawestri kalintang ayu. Kalintang ayu, ayu. Jangan bani niki untuk kenal di dia beramai. Jangan bani. Nih. Ada jauh, ada jauh. Duh, duh. Ya, duh. Yang subuh tidak mang, ini dia udah. Dia mau ditonton. Iya, halo, halo, kan, ayo. Iya. Sing ayo. Ada sibuk itu. Oh, siapa itu? Itu. Itu. Perawatan yang sibuk potongan sih, kan? Iya. Pas. Ya, pas. Saya kalau potong, ya pas, ya, pas. Pas. Cocok. Cocok. Rayu, ya. Iya. Ayo. Iya. Badah. Beli rayu. Maju. Maju, Gem. SMA aja kan. Biasa lingsir sing ngéngkén. Yang penting, nah, sing bertanggung jawab nih. Wéh, yén orang sing lingsir aku bajang tuh. Bajang. Ayo bajang. Bajang. Céwék cucu, nih, céwék cucu, apa? Ayo, céwék. Bapakmu jual bakso ya? Kenapa kau tahu? Oh, karena bodimu kayak bentol bakso. Oh, dadane subur, kawan. Eh, rayu ané luung banyak céwék, nah. Hah? Rayu ané luung banyak céwék. Rayu ané luung. Jangan usah rayu soalnya. Nah, dia saya rayu. Iya. Céwék, eh? Baik, baik. Oh. Saya bagian besi batik, rayu. Ya, ikut, ikut. Nah, puas. Ah, sudah. Terima kasih. Terus. Ini harus magending, nak dong, harus di tempat lain, harus magending. Ada pi, ada pi. Beli pangantosan. Suba majanji ketemu di jalan. Ke umah adi Bali tusing bani keliwat galang reraman adine. Beli. Aduh. Adi gitu. Belai. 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 Sing bisa nutugang. Sing geger. Beli. Itu nah. Beli. Yen kenah-kenahan. Rasane ketemu di jalan. Pas depan dia, kau udah beli nyaplir. No, no, ni, no, ni, na, ni. Pikir, pikir. Ini mau beli kertas yang penting, nah. Dia nih, Pak Edo, jadi mau dia nasi bisa makan nih. Adi, adi mau tekep terus. Hah? Nah, ada dia, nah. Lan jani melali. Dija ajak beli. Lan jani ke sana. Tiang sing bani. Lan jani ke kuda. Ditu ada turis. Lan jani ke toko. Anak dia. Karena tiang sing ngentar ajak pipis. Sing, sing, tadi kudu kayak anak aja. Ah. Kok ada gedung? Iya, benar, nggih. Apa ada Di kubu kayana, akin lah. Dagang baju gitu. Sing, akin lah. Akin lah. Akin, akin, saya. Ih, sama akin, akin. Akin, eh. Oh, cuci batik kena, kan? Iya, cuci batik, kalau ke kubu kayana gratis boleh. Jangan nih. Ayo, tuh. Ya lah. Ya lah, penginapan kami. Eh, eh, lah, lanang kayak muani. Ada nak ketemu muani. Brengsek, cewek. Ya. Oh, jani, ya. Oh, jani, ya, wani minyak kan dua mobil. Ya. Saya gugur, saya. Periksa, eh. Periksa. Mana, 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 mana? Ayo, dia nggak periksa, ada yang malu, cocok. Dikasih tahu kan mau. Kalaupun nggak dikasih tahu, tetap mau. Dia pakai itu, bujang enak, badan. Ratu Masku Ari. Nah, ini kan Gusti Patih lo pintar lo. Mantap lo, dia manis. Luwir. Ini jangan kacau nangkruk di bawah. Kalintang listu ayu saja beli. Ijo manis. Cak cocok san kalau dua pasang. Oh. Itu méméné bang ibu. Oh. Ya. Oh. Ini bang kalau balik kita ke Terpaksa pergi dulu cuma. Tenang, kita tenang, tenang. Tenang, ya. Ada mémé ke, Mang? Iya. Itu berapa dah? Tenang, mémé, kita mémé udah dulu. Ya, sudah ini lah, Ipah. Lai kusang listu ayu koi ngan. Aduh, iya ini. Mas kiwat mantan. Betul. Apa di mana? Apa lo? Mas Iwak Mantri, anak juga Déwa Agung Adi. Tiang paling tengkel, anu tiang hukum gitu-gitu. Aji. Hah? Itu sopan. Siapa dasa namanja? Ring endi panegaranja? Wah, siapa juga ya, ya, renanja? Ya, beriakan lawan sira kakang. Oh, lo jegég. Yén adan ilo, ulian dija ilo? Bang kena beli ngidih ke reraman ilo, eh. Bang apa tu? Nah. Sing ada lén titiang Murasari saking swarga tedun mriki ka Mercapada. Dari yang dari Nina Jegég di swarga. Oh, itu dan Jegég, ya? Ya, ya, Pak, yang mana ini? Pasti panas, pasti hidup. Panas. Oh, Murasari, poin lah, gitu. Jadi, kita beli. Enggak, ini sih pasti. Ah, kalau nak Jegég pasti enggak. Cepat, cepat. Ayo, sikat. Sikat. Kubu kayak aja. Nih, ada kosong. Punya kosong. Eh, si Bati. Sira, sira niki, sira niki. Iya. Sing ada lén. Nah? Ratriana Patih Madri. Pinaka tabung dada étang. Oh, Patih Madri. Patih Madri. Eh, sing ada lén. Ngéné. Jaya Bagus. Jaya Bagus. Jaya Bagus, Jaya. Oh, iya, iya. Ih, tapi mula nak merasa lawan kita, ada yang Iya. Nah, adi, adi, Sang Kalintang Listuayu, anak Gunung Adi. Jak sing kéné makéto beli bit, jak beli cutet, jatuh cinta, tresna dengan adi. Mirib ada pangidih adi né tekén beli, jak orang yang adi. Mas. Mas. Perak. Perak. Pis. Pis. Lan sarwa boleh. Ora kena. Dolar, dolar. Dolar. Ini kayak itu. Segede. Nah, tadi aku napa ya ini? Iya, anu, Patih. Puniki, puniki. Patih Madri. Kita jadi tunas negayari. Aduh. Curah. Ayo, jani ngaku. Ayo. Udah, nunas itu. Duh, idah-idah. Sampun idah-idah nyewa kostum, rawit, tenda, kursi, onyang ada sih sampai. Penginap deh gratis. Penginap gratis. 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 Dimulai banyak. Diskon banyak. Ida Yari nénék, Mas, sekali lagi. Belit-belit iki. Orang tubuhin ya, tubuhin ya. Ya tenang. Ya pasti beres. Dagang canang, dagang saté, dagang és. Ya pasti tenang, ya pasti beres. Oh, udah di Mekura nih, kan? Tahu. Di Nata, be. Di Nata, be, di Mekaran kalah. Apa pakai baju Prancis aja? Itu gampang. Lebih dari gue aja. Gampang. Ferrari. Lengkap aja. Nggih. Nggih, naik. Gampang. Ingsun aminta bungalan Prabu Erlangga. Waduh. Lho, niki. Lho, niki. Mesah, niki. Menawi niki mesah, Ratu. Hei, rarung kok gitu? Eh, ayo, rarung. Apa aku meminta ke? Apa, apa, rangkai, apa, apa, rangkai? Masa kata Prabu Erlangga, apa? Nggih, bunga Prabu Erlangga. Mastakan Ida Sang Prabu, tagih. Wah. Cek ngawak. Cek ngawak. Malah manira magelas. Urip di walu nate. Ayo nunaning pariyatna Palungguh Cokor Déwa. Gedé sesuatu. Merasa aman tadi. Tekan sisi awal nate. Jadi, apa kebisané ini? Apa kebisané ini? Lah wis tara, lah metuakena. Apa kebisané ini? Lah, lah. Eh, jangan. Madri. Eh, Madri, eh, Madri. Wah. Yén kira arep ngatan mundur apa? Arep sing mundur apa? Arep kok bisa santai ya, padahal, eh? Mangkin, mangkin, tanah, tanah. Jadi, jadi, kalau pasang, tak mati, keribian. Yén kadi asapunika, bos, Rarung, ten jengah ngérang, Palungguh Cokor, pinaka tabang wijang. Tabang wijang Kediri Raja. Mangkin sampun. Rarung, oh, gitu. Eh, Rarung anaké bukan nyai, Rarung. Aku merasa kurang kaji begitu. Gedé sandosané nagih. Gedé penagih nyainé. Apa penagihan tu? Sudah makan duit sesuatu. Lawan lah, lawan lah. Awak. Pejuang apa penagihan ini? Bungelan, oh, Prabu Erlangga nagih nyai. Mungkin kebisané. Soal, aduh, aduh, kebisané. Penagihan ini. Pakai sedekah. Nonton repak bau ibu dengan. Mas takut tiba-tiba bangun dulu. Apa?